Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa sallama tasliman katsira. Khusus teman-teman yang ada di grup keluarga, mari kita kembali kepada channel kelanjutan bagaimana sholat yang khusyuk. Mudah-mudahan keluarga kita selalu dalam ridha serta lindungan Allah fid dunya wal akhirah, dan mudah-mudahan kita selalu diberi sehat, ya, sehat rohani jasmani, dan mudah-mudahan tetap selalu dalam keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, husnul khatimah. Barakallahu fiik. Manabi bâri' adhungèng kanto dalam program bahasa planet, ghi, khusus grup apa napa, grup keluarga bahasa planet. Jadi teman-teman yang tidak mengerti bahasa planet ini, maka boleh pindah ke channel yang satunya. Tetap program ini juga dan sesinya sama. Karena ini bahasa planet, karena ini memang khusus grup keluarga. Barakallahu fikum. Dâ' ca-kanca sè bâdâ neng keluarga kanto. Manabi bâri' adhungèng masalah bâktona sholat, maka mangkèn bhâdhân kaulâ bhâkal ajhellasaghi masalah gerakan sholat. Enga' sè bâri', enga' sè sabellunna, sesi sabellunna, bahwa sholat kanto bisa khusyu' kalabân pertama pelihara waktunya, awal waktunya. Diusahakan jhâ' sampè' lebbi setengah jam dari adzan. Ca'èpon sè bâri', ponapa utamana bânnya'? Utamana. Manabi kaloppaè pottra polè sè bâri', ulang polè. Dilihat kembali, ditonton kembali. Keutamaan. Nèka namong ghulâ ngala' bagian utama-utamana. Masalah keutamaan awal waktona. Keterangan sè laèn bânnya' sebetulnya. Tapè kan video nèka target namong 15 sampai 20 menit. Dhâddhi mon èjellassaghi kabbhi kan, sè penting insyaallah nèka pon abri wawasan dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ neng keluarga. Tayyib. Sè ahubung kalabân gerakan, maka salat nèka gerakanna sangat dituntut, ghi. Dituntut nyonto Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena manabi ta' nyonto Rasulullah, kita salatnya juga bisa tidak diterima atau sia-sia amalnya. Bisa sia-sia amalnya. Dikadhi contona, è kanto dhâbu Rasulullah, bismillahirrahmanirrahim. "Man ahsana rajulus salata fa atammaha ruku'aha. Man ahsana rajulus salata fa atammaha ruku'aha wa sujudaha, qalatis salatu, hafizakallahu ta'ala kama hafiztani." Nah, nèka bayangkan. Dhâddhi, manabi kaulâ panjhennengngan asholat kalabân pasamporna gerakanna, pasamporna dalam hal awal sholat sampai terakhir sholat sampai salam, samporna, kadhi ponapa dhâbuna Rasulullah, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Sadhâjâ nèka sholat nyonto Rasulullah gerakanna, maka sholat nèka mator ka Allah Ta'ala, "Hafizakallahu ta'ala kama hafiztani." Ya Allah, jâgâ orèng sè asholat kalabân teppa' ka'dinto, sebagaimana orèng nèka ajâgâ abdhina. Dhâddhi, kaulâ panjhennengngan èjâgâ sareng Allah Ta'ala. Sabhâligghâ dhâbuna Rasulullah, "Wa man sa'as sholata lam yutimma ruku'aha wa sujudaha." Sapa pasèra orèng sè ta' memperhatikan sholat, ta' samporna ruku' bân sojudda, qalatis sholatu, "Dayya'akallahu kama dayya'tani." Maka manabi orèng asholat ta' menghiraukan teppa'an ruku' bân sojud, maka napa dhâbuna sholat dâ' ajunanna Allah Ta'ala? Jhâ' hiraukan, jhâ' kèrèpèn, jangan perhatikan, artèna buang saja. Dayya' ini kan muang, paèlang. Artèna kaulâ panjhennengngan sholat la ta' èken-rèken. Karna sholat nèka mator dâ' Ghustè Allah Ta'ala, "Dayya'akallahu kama dayya'tani." Manabi orèng sè sholat kanto, "Ya Allah, ta' mateppa' ruku' bân sojudda," maka jangan diperhatikan. Dhika-dhika orèng nèka ta' memperhatikan dhân kaulâ. Nah, nèka. "Fatulaffu kama yulaffu tsaub." Maka ghânjhârânna nèka èlempet. "Fayudrabu biha wajhuhu." Sampè' ghânjhârânna sholat kanto èpènḍongngaghi attas mowana orèng sè sholat. Apa napa? Karna sholat ta' ghenna. Ulama adhâbu, nèka èpènḍongngaghi molaè ghi' dhunnya memang ampon. Odi' nèka ta' nyaman walaupun sholat. Tapè bâdâ adhâbu ulama nèka sè èpènḍongngaghi lagghu' è ajunanna Allah Ta'ala arè kiamat. Naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik. Dhing satèya kalabân gerakan sholat ghi, dâ' ka tan-tarètan keluarga, jhâ' sampè' kaulâ panjhennengngan ènthèng attas gerakan sholat. Kadhi ponapa cara takbir sè teppa', insyaallah dhâggi' bhâdhân kaulâ bhâkal aberri' conto. Dhân kaulâ bhâkal ajelassaghi gerakan-gerakan sè ampon ècontoaghi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Pertama, manjheng tegga'. Mowa otabâ mata kanto èara'aghin ka tempat sojud. Soko duwâ' kanto loros ka Baitullah. Mon pon tegga', kaulâ panjhennengngan langsung atakbir. Allahu Akbar. Bilâ ampon atakbir, nèka jari-jari dhâggi' ècontoaghi insyaallah. Video berikutnya akan dicontohkan. Jari-jari kanto saara kalabân kopèng. Saara kalabân kopèng otabâ saara kalabân bâu. Jari-jari nèka. Waktu atakbir. Jari-jari nèka maju ka Baitullah dâ' nèka. Seandainya kaulâ video nèka menghadap ka Baitullah, maka dâ' nèka. Bânnè dâ' nèka. Nèka saara bân telinga. Dhâddhi bânnè tèngghi ka attas. Sakadhâng dâ' nèka kan takbir, Allahu Akbar. Sakadhâng takbir kan nèka, Allah. Bâdâ sè takbir orèng dâ' nèka sakadhâng. Astagfirullah. Pateppa' takbir ghi. Dimolaè manjheng pateppa'. Takbir pateppa'. Karena takbir nèka termasuk shaf nèka jhughân pateppa', karena shaf nèka bagian daripada sholat. Dhâddhi rapet, ta' mengkar waktu takbir, rapet. Bân jari-jari maju ka telinga atau sejajar telinga atau sejajar dengan bahu. Rapet. Nèka maju ka Baitullah. Bânnè dâ' nèka. Dhâddhi mengkar nèka. Insyaallah dhâggi' contoaghi video berikutnya insyaallah. Bân kaulâ contoaghi sareng kanca. Kadhi ponapa takbir sè teppa'. Sampon kanto sadhekkep. Asandhekkep ca'na planet kaulâ bân pèyan. Asandhekkep. Asandhekkep nèka tanang sedhika cèr bâ' dâlem, tanang sedhika ngan bâ' lowar, nèka pamaju pa'-dâpa' tanang nèka kalabân dâdâ. Nèka. Kalabân dâdâ. Pas tanang sè di attas nèka bâdâ tello' cara nyabâ' nèka tanang sè di attas. Èsabâ' è di-budina pa'-dâpa' tanang, otabâ èsabâ' è paghellângan, otabâ èsabâ' è lengngen. Cara nyabâ' tanang sè di kangan. Marè ghânèka ampon maca surat Al-Fatihah bân maca bagian daripada Al-Qur'an, marè ghânèka ruku'. Marè ruku', waktu ruku' panjhennengngan paham ghi, mau ruku' maka angka' tanang. Padâ polè bân sè takbir pertama. Papadâ bân telinga, saara bân telinga otabâ bâu. Ah, nèka, waktu takbir, angka' polè tanang. Waktu aruku', maksud aku. Sampon aruku', sampon aruku', maka pa'-dâpa' tanang sabâ' è pentholla to'ot, pas jari-jari tanang nèka loros ka bâbâ èpamekkar, ta' èparapet. Ah, nèka. Dhâddhi, jari-jari tangan nèka èpaloros ka bâbâ, èpamekkar bânnè èparapet. Sakadâr subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, nèka cèthak moso monteng nèka èpamaju loros. Sampè' dhâbuna ulama, manabi sakèng ghulâ panjhennengngan nyabâ' aèng otabâ tellor è bukik nèka ta' ajhâlân. Dhâri lorossa. Dhâri lorossa, bukik, antara bukik moso, antara monteng moso cèthak. Marè nèka langsung, ponapa, i'tidal. I'tidal padâ polè ngangka' tanang, padâ bân takbir ghellâ', angka' tanang pamaju ka kopèng, otabâ ka bâu. Tettep maju ka Baitullah. Bânnè dâ' nèka. Nèka bânnya' dhâggi' keterangan hadis nèka. Ah, dhâddhi mangkèn ta' osa maca hadis, sopajâ panjhennengngan tettep paham. Bân nèka namong video nèka korang lebbi 20 menit. Dhâddhi sabâb nèka selesai 20 menit. Terros marè ghânèka i'tidal kan, pon? Baca sakadar ponapa sampèyan sè biyasa, sè biyasa baca i'tidal. ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء أهل الثناء والمجد. لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك. Nèka pokokna sampèyan sè biyasa baca la. Karena rata-rata sampèyan mon hafal, bâdâ sè pendek, bâdâ sè lanjhâng, terserah sampèyan sè baca. Al-muhim, sè penting sampèyan nèka tuma'ninah è bâkto jâgâna dâri ruku' ka i'tidal. Marè pon tuma'ninah panjhennengngan toron ka bâbâ, asojud. Asojud kanto toron bâdâ duwâ'. Wa imma tanang sabâ' kaadâ' ka sajâdâ, otabâ to'ot sabâ' kaadâ' sajâdâ. Nah, tapè manabi pamangghin ghulâ, neng manabi è Bulughul Maram, karena ghulâ ta' maca kitab jâ-rajâ, nama Bulughul Maram, maka duwâ' hadis nèka sè èjellassaghi, ternyata sè afdal nèka tanang kaadâ'. Tapè ta' kalèro jhughân, to'ot kaadâ', tadâ' kalèro. Otabâ sesuai kalabân situasi sampèyan, mon seppo, mon nyabâ' to'ot kaadâ', mon malarat, ghi' tanang kaadâ'. Otabâ mon ghi' dhâng-ngodhâng, nyaman tanang kaadâ', dâripadâ to'ot kaadâ', ghi' nèka pon. Karena nèka di bidang nèka khilaf, dan khilaf nèka bâdâ hadis sadhâjâ. Artèna bânnè khilaf kalabân pendapat orèng. Ada khilaf di bidang hadis. Makana dalam hukum kanto, biasana khilaf karena bâdâ hadis duwâ'. Nèka. Karena sakadhâng nèka hadis nafsiran hadis. Sakadhâng Al-Qur'an ètafsiran kalabân hadis. Sè biyasa nèka Al-Qur'an nafsir, apa, napa? Hadis nafsir Al-Qur'an, hadis nafsir hadis. Otabâ Al-Qur'an nafsir Al-Qur'an. Masya Allah, tabarakallah. Dhâddhi samponna panjhennengngan asojud, maka ollè tanang kaadâ' nyabâ' ka, èsabâ' ka sajâdâ otabâ to'ot kaadâ'. Silakan saja. Sasaèna panjhennengngan, tapè manabi neng hadis nèka dhâddhi tanang kaadâ'. Dhâddhi dhâbuna Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. "فمن سجد أحدكم فلا يبرك." Manabi panjhennengngan sè asolat nèka, apa napa, asojud, maka jhâ' yabruk. Yabruk nèka è kanto èjellassaghi, "وليضع يديه قبل ركبتيه." Maka nyabâ' dâ' ka tanang duwâ'ân sabellunna to'ot duwâ'ân. Nah, nèka. Walaupun ulama kanto khilaf masalah yabruk. Yabruk nèka padâ dhâbu aghuludhek. Dhâddhi to'otta èpaghuludhek. Sè cè' peddhângnga manabi asolat è papan, manabi asolat è attas sèrap. Dhâddhi jhâ' sampè' to'ot nèka nyabâ' ka sajâdâ kalabân aghuludhek. Nah, nèka. Dhâddhi kalabân pellan. Sè biyasana ta' aghuludhek nèka, èngghi manabi tanang sabâ' kaadâ', sè ta' aghuludhek. Èngghi nèka pas to'ot kaadâ'. To'ot kaadâ', misalnya sampèyan memang senneng to'ot kaadâ', atau sampèyan memang kemampuan sampèyan to'ot kaadâ', memang ta' kalèro dalam hal solat, kan nèka bâdâ hadis duwâ'. Nèka masalah hal, ponapa, toron dâri manjheng entar ka sojud. Samponna sojud, padâ bân sè ghellâ'. Posisi tanang nèka è sajâdâ, para'aghi bân kopèng, otabâ pamajhu ka bâu. Mon teng nèka loros moso to'ot, soko kanto è budi, panapet ka sajâdâ, sampè' mon bisa ghârighi' sè 10 kanto napet sadhâjâ. Mon ta' bisa, sabisana. Khilaf masalah nyabâ'ân soko, bâdâ soko nèka sè padâmpèt, nyeddhing ponapa, nyeddhing padâ tombâdâ, bâdâ jhughân sè ta' padâmpèt. Nèka jhughân padâ bâdâ hadis. Nah, samporna-samporna panjhennengngan, ponapa, asojud, ponapa, langsung jâgâ panjhennengngan. Toju' enten duwâ' sojud. Kadhi ponapa carana toju'? Toju' kanto bâdâ tello' parkara. Posisina konco'na tanang, kanto jari-jari padâ bân to'ot, posisina èparapet, tapè manabi pangajul kaadâ' nèka èparangrang. Tapè manabi, ponapa, manabi posisina soko, maka tello' posisi. Bâdâ toju' iftiras, bâdâ toju' tawarruk, bâdâ toju' iqa. Insyaallah bhâkal èconto'aghi sanèka neng video berikutnya. Sampon kanto sojud polè padâ posisi bân sojud sè pertama. Nah, tanang kanto posisina saara bân kopèng otabâ bân bâu. Sampon kanto jâgâ. Manjheng attas rakaat sè nomer duwâ', nojjhu dâ' rakaat sè nomer duwâ'. Samponna manjheng nojjhu rakaat sè nomer duwâ' kanto, nèka khilaf jhughân. Nèka. Bâdâ ulama attas dasar hadis nèka adhâbu, nèka toju' dhimèn, ngoca' toju' iftiras. Istirahah. Bânnè iftiras, istirahah. Tapè dâlem sèttong riwayat, ca'èpon Rasulullah nèka sè toju' istirahah kanto samponna seppo. Samponna è Madinah, Rasulullah ampon 9 taon. Ma'nana korang lebbi Rasulullah ampon omor 60 taonan. Karena Rasulullah kanto sè hijrah ka Madinah kan omor 50 taon kurang lebbina. Bilâ adhâbu antara 50 ka 53. È Madinah manabi ampon 9 taon, berarti kurang lebbina Rasulullah ampon omor 59 taon otabâ 60 taon. Ghânèka Rasulullah ampon saamponna jâgâ dâri sojud nojjhu dâ' raka'at sè nomer 2, maka toju' dhimèn, toju' iftiras. Nah, nèka boleh toju' dhimèn otabâ langsung, nèka tadâ' masalah. Silakan saos. Nèka insyaallah bhâkal èconto'aghi atas berikut video sè bhâkal dâteng, insyaallah. Dhâddhi sampon kanto jâgâ ka attas, maka nèka jhughân diafdalkan, diutamakan bâkto jâgâ nèka ngowataghi ka tanang. Tanang nèka èsandherraghi ka sajjhâdâ polè. Èsandherraghi ka sajjhâdâ, ngowataghi ka tanang. Bâdâ hadis jhughân kanto. Sandherraghi, èkowataghi ka sajjhâdâ, tanang kanto ètekkerraghi ka sajjhâdâ, nèka langsung jâgâ. Manabi ta' tekkerraghi, ponapa sa-asa. Tapè manabi bisa, dhân kaulâ panjhennengngan nyarè torè sè utama, sè afdal. Sebagaimana manabi kaulâ panjhennengngan nyarè dhâ'ârân kan sè saè. Sè ta' bâru, sè ghi' seggher, sè berkualitas. Napa sè berkualitas? Tergantung orèngnga. Manabi kolesterol, rematik, asam urat, ghi sè berkualitas, jhâghung. Ini kan? Ya, salah. Sè berkualitas. Manabi ka orèng sè ghi' ghâr-seggher, ta' ca'o panyakèt, èngghi satè bânnya'. Satèna sapè, satèna embi'. Ghi' mon pon kolesterol, asam urat, èngghi pon ka ma'-lemma' jhâ' patè pabânnya'. Karena nèka ngonjhâng panyakèt. Nah, nèka ghi, sampon kanto jâgâ langsung nojjhu raka'at sè nomer 2. Raka'at sè nomer 2 persis carana padâ raka'at sè nomer 1, cara-carana. Sampè' ghun panjhennengngan aruku', sampè' jâgâ dâri ruku' i'tidal, sampè' sojud polè, sampè' toju' polè, sampè' sojud polè, sampè' tahiyat. Tahiyat kanto. Masalah toju' khilaf. Manabi raka'at nèka bhângsa pa' raka'at, maka toju' sè terakhir nèka toju' tawarruk. Tapè sè bhângsa dua raka'at nèka khilaf. Ollè tawarruk, ollè iftiras, otabâ ollè iqa'. Tapè nèka masalah kasunatan. Makè la iftiras, tawarruk, iqa' nèka sadhâjâ ollè. Tapè masalah keutamaan nèka. Sampon kanto panjhennengngan tahiyat. At-tahiyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, kanto tahiyat. Terros arahkan jari-jari kanto masalah menegakkan telunjuk. Nèka posisina sè masyhur nèka dua. Bâdâ posisi nèka abentuk lingkaran, bâdâ posisi nèka abentuk nomer 53. Insyaallah dhâggi' èpraktekkaghi. È bâkto ghulâ panjhennengngan menegakkan telunjuk. Paham arè kanto, khilaf jhughân, masalah bâdâ hadis jhughân, bâdâ sè menggerakkan telunjuk, bâdâ sè ta' menggerakkan, silakan saos. Bân jhâ' pernah menyalahkan. Sè menggerakkan, jhâ' menyalahkan sè ta' menggerakkan, sè ta' menggerakkan, jangan menyalahkan sè menggerakkan, apa-napa. Karena bâdâ contoh Rasulullah. Artèna mon nyalè sampèyan sè menggerakkan, apa mara dhudhing bân othek-othek tanangnga. Kan nyalè Rasulullah, kan Rasulullah jhughân pernah nèka, pernah menggerakkan. Jhughân sabhâligghâ, polana menggerakkan, pas nyalè sè ta' menggerakkan. Jhughân nèka kalèro, karena jhughân Rasulullah pernah ta' menggerakkan dalam sèttong riwayat. Di masalah nèka khilaf. Khilaf manabi sadhâjâ bâdâ contoh Rasulullah, tadâ' masalah. Anè, mara ghânèka langsung salam. Salam kan ghulâ panjhennengngan harus penuh. Artèna bânnè ghun lerrek, bânnè, itu penuh. "Assalamualaikum warahmatullah." Sampè' pèpè kanto ètangalè bân orèng sè bâdâ è budiyân. Otabâ sè bâdâ neng è arèngnga. "Assalamualaikum warahmatullah." Penuh. Full. Nah, nèka. Nèka manabi neng bab kesehatan, nèka termasuk gerakan positif èkaandi' orèng. Makana sholat nèka dalam hal kesehatan, masya Allah, ghi. Sholat kanto bisa, manabi teppa' gerakan, bisa mabhâghus, bisa masehat, ponapa, ginjal. Sholat kanto manabi bhâghus, bisa matadâ' panyakèt bèsèr, mabârâs panyakèt bèsèr, panyakèt cercer. Manabi sholat èpateppa' kalabân bhâghus gerakanna, bisa, ponapa, mabârâs sakè' tengnga. Masya Allah, tabarakallah. Dhâddhi, sholat nèka sadhâjâ kautamaanna bânnè namong karna ibadah ghânjhârân malolo ka Allah Ta'ala, memang kaangghuy kesehatan kaulâ panjhennengngan. Barakallahu fiik. Nah, dhâddhi enga' dhika dhâbuna Rasulullah sè bhuru, "Bismillahirrahmanirrahim. "Man ahsana rajulun sholata fa atammaha ruku'aha wa sujudaha, qalatis sholatu, hafidhakallahu ta'ala kama hafidhtani." Dhâddhi, dhâbuna Rasulullah, manabi samporna ghulâ panjhennengngan gerakan sholatta, mulai dâri takbir sampè' salam, manabi samporna, maka sholat nèka mator dâ' Ghustè Allah Ta'ala, "Ya Allah, jâgâ orèng sè sholat kanto, dhâddhi orèng sè sholat kanto jâgâ abdhina." Nah, nèka. Sabhâligghâ, "Wa man asa'a sholata," tapè manabi ghulâ panjhennengngan gerakan nèka ta' èbâghinna, nah, maka sholat adhâbu, qalatis sholatu. È kanto, sè koca' èbâghinna è kanto, "Lam yutimma ruku'aha wa sujudaha." Nah, è kanto, manabi sè koca' "Man ahsana sholata," è kanto, "Yutimma ruku'aha wa sujudaha." Masamporna kalabân ruku' bân sujud. Jhughân gerakan-gerakan sè laèn. Dhâddhi, hadis kanto menjelaskan, "Man ahsana rajulun sholata fa atammaha ruku'aha wa sujudaha." Masamporna ruku' bân sujud bân gerakan sè laèn. Dhâddhi, qalatis sholatu, maka sholat mator dâ' Ghustè Allah Ta'ala, "Hafidhakallahu kama hafidhtani." Ya Allah, jâgâ orèng sè sholat kanto, ya Allah, karna orèng sè sholat kanto ampon jâgâ abdhina. Nah, sabhâligghâ, manabi ta' ghenna sholatta, gerakan takbir ta' ghenna, ruku' sujud ta' ghenna, ta' tuma'nina, maka sholat nèka adhâbu. Ponapa dhâbuna sholat? "Qalatis sholatu, dayya'akallahu kama dayya'tani." Jhâ' opènèn, jangan diperhatikan, dayya' nèka kan paèlang. Maèlang. Karna orèng nèka maèlang, maèlang. Dhâddhi, karna orèng nèka ta' mempergunakan sholat sè bhendher, gerakan sè bhendher, maka du'aaghi bân sholat ka Allah Ta'ala, orèng nèka dhâr ta' bhendher kèya. Du'aaghi jhubâ' kèya bân sholat. "Kama dayya'tani." Sampè' dhâbu Rasulullah, "Fatulaffu kama yulaffu tsaub." Maka èperres ghânjhârânna orèng kanto dhâddhi orèng merres kalambhi otabâ angghuy sè sassa. "Fa yudrabu wajhuhu," maka ghânjhârânna sholatta kanto èpetthongngaghi attas mowana. Bâdâ dhâbu ulama nèka èpetthongngaghi molaè ghi' mangkèn, sehingga odi'na ghulâ panjhennengngan ta' nyaman walaupun sholat. Kan bânnya' kan orèng sholat ta' nyaman odi'. Nah, bâdâ dhâbu ulama kanto ghânjhârânna èpetthongngaghi ghulâ ajunan Allah Ta'ala arè kiyamat. Dhâddhi kasèksa walaupun sholat. A'udzubillah, summa a'udzubillahi min dzalik. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan nè'-sakonè' tapè paham, sehingga ghulâ panjhennengngan ngèrèng. Pertama, jâgâ awal bâktona. Jhâ' sampè' lambat, mon bisa berjamaah. Manabi lebbi afdal polè aberjamaah ka masjid. Nah, sehingga ghulâ panjhennengngan tergolong attas orèng sè cabut sifat munafik bân naraka. Sè nomer dua, ghulâ panjhennengngan jâgâ gerakan sholat. Karna manabi ghulâ panjhennengngan jâgâ gerakan sholat, maka sholat nèka du'aaghi ka Allah Ta'ala, ghulâ bân panjhennengngan jâgâ sareng Allah Ta'ala. Masya Allah, tabarakallah. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan ponapa yang sudah dibicarakan dhâddhi ilmu sè manfaat, insyaallah, ghi. Sampè' ghulâ panjhennengngan betul-betul ajâgâ bâkto sholat, ajâgâ gerakan sholat. Nah, nèka. Ca'èpon sè rè-bâri'ân kan bâdâ saponapa sè èjâgâ nèka, palèng sakonè' lèma' parkara. Bâktona, gerakanna, bâca'anna, pèkkèranna, atèna. Nèka insyaallah sè lèma' kanto bhâkal jelas ghi sadhâjâ, sampè' dhâggi' ghulâ panjhennengngan bisa nojjhu dâ' sholat sè khusyu', insyaallah. Mudah-mudahan selalu kita ini, bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, tetap selalu dalam ridha Allah dan lindungan Allah fid dunya wal akhirah. Bân moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, attas keluarga kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, moghâ-moghâ èpadhâddhi sareng Allah Ta'ala keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, husnul khatimah. Moghâ èsapora bânnya'-bânnya' kalakowan dhusa, moghâ ètarèma sadhâjâ amal saleh, moghâ èparèngana kaodi'ân sè ridha Allah Ta'ala, odi' fid dini wad dunya wal akhirah. Sampè' maso' sowarghâna Allah Ta'ala, insyaallah. Barakallahu fikum. Jhâ' kaloppaèn, dâ' ca-kanca sè ghi' ta' nyakrep, silakan subscribe. Karna sopajâ manabi bâdâ video anyar dâri kaulâ bisa langsung maso', panjhennengngan ta' osa nyarè dâri kaulâ, langsung maso' ka handphone panjhennengngan, bisa èodi' langsung. Dhâddhi, bilâ kaulâ aghâbây polè video, panjhennengngan langsung maso' manabi sampèyan nyakrep. Terros bunyikan loncengnya, dhâddhi malè mon maso' malè temmo kelonong. Nah, nèka. Terros manabi bâdâ pertanyaan boleh ghi ètanya'aghi. Mon bâdâ ca-kanca sè bhuto boleh di-share, silakan. Barakallahu fikum. Ma'assalam. Ilal liqa insyaallah. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.